Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӳнӗреххине сӗнмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Алла Самойлова министрпа аптекӑсенче пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсен хакӗсене тӗрӗслерӗ. Амӑшӗн хырӑмӗнче чухнех операци тума пуҫлӗҫ. Республикӑра паян ача-пӑча хирургӗсен конференцийӗ иртрӗ. Унта тӗрлӗ регионтан тата ҫӗршывран 350 специалист килсе ҫитнӗ. Габдулла Тукай ҫуралнӑранпа 130 ҫул тутар поэтне чӑваш поэчӗсем тата ун пултарулӑхне килӗштерекенсем чысларӗҫ. Ачасен пурнӑҫне ҫӑласси вӗсен тивӗҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче ача-пӑча хирургӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри ӑслӑлӑх канашлӑвӗ уҫӑлчӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ мероприяти 60 ҫул ытла иртет. Шупашкара хамӑр тӑрӑхри тухтӑрсем ҫеҫ мар, ют ҫӗршыври хирургсем те пурӗ 350 тухтӑр килсе ҫитрӗ. Раҫҫей шайӗнчи конференцие ирттерме Шупашкара ахальтен суйламан. Ача-пӑча хирурги тытӑмне кунта уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулран ҫул тухтӑрсем ҫӗнӗ меслетсене алла илеҫҫӗ. Шӑпах Чӑваш Енре хирурги скальпелӗсӗр хӑйне евӗр операцисем тӑваҫҫӗ. Халӗ пирӗн хирургсем амӑш хырӑмӗнчех ачасене операцисем тума хатӗрленеҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗ. Кӑкӑр ачисене пӑхса ҫитӗнтерес енӗпе те пирӗн республика лайӑххисен шутӗнче. Ҫакӑ пӗтӗмпех регионта ача-пӑча хирургийӗ аталанса пынине ҫирӗплетет. Ҫак кун медицина тытӑмӗнче хӑйсен тивӗҫӗсене таса чунпа пурнӑҫлакансене те палӑртрӗҫ. Ача-пӑча хирургӗсен пӗрлешӗвӗн хисеплӗ членӗ ята Александр Акинфеев тивӗҫрӗ. Вӑл хирурги тытӑмӗнче ҫур ӗмӗр ытла тӑрӑшать. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ачасен сывлӑхӗнчен хаклӑраххи нимӗн те ҫуккине асӑнчӗ. Симпозиума хутшӑнакансен йышӗнче пулас хирургсем те пур. Вӗсем ҫак кунсенче 23-мӗш ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче докладсемпе тухса калаҫӗҫ. Хирурги тытӑмӗн малашлӑхӗ шӑпах пулас кадрсенчен нумай килнине палӑртрӗҫ ӑслӑлӑх канашлӑвне хутшӑнакансем. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви эмел хакӗсене сӑнасах тӑрать. Вӗсене унчченхи шайра сыхласа хӑварма пулать-и тата хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ эмел ҫителӗклӗ-и? Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкар хулинчи аптекӑсенче пулса унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Эмел тӗлӗшпе дефицит ҫукки ку аптекӑна кӗрсенех курӑнать. Ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем валли пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсем те ҫителӗклӗ. Тӗрлӗ эмелсен саппасӗ ҫур ҫултан пуҫласа ҫулталӑка ҫитет. Сывлӑх хавшасан ҫынсем перекетлеме хӑнӑхман. Чир-чӗр часрах иртсе кайтӑр ҫеҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ препаратсем хаклӑрах. Тӑван ҫӗршывра кӑларнисем вара чылай йӳнӗ. Кӑҫал республикӑра пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсен хакӗсем ҫур процент ӳснӗ. Эмелсен хакне патшалӑх сӑнасах тӑни те пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни ҫын хаклӑ препарат туянма пысӑк укҫа-тенкӗ кӑларса хураймасть. Ҫавӑнпа та аптекӑсемпе больницӑсенче унашкал препаратсем вырӑнне Раҫҫейре кӑларнисене сӗнмелле терӗ. Нумай фабрикӑсем юлашки ҫулта уҫӑлчӗҫ. Ҫав фабрикӑсем питӗ лайӑх, пахалӑхлӑ лекарствӑсем кӑларма пуҫларӗҫ. Фармаци урлӑ ытларах лекарствӑсем кӑларса, фабрикӑсем ҫӗнӗрен туса ҫак ытти ҫӗршывран килнӗ лекарство препарачӗсем сахалран та сахалрах пуласса шанса тӑратӑп. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче кӑларнӑ таблеткӑсем, капсулсем йӳнӗрех ытти ҫӗртен килнисемпе танлаштарсан. 5 хут, 10 хут йӳнӗрех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Бирюков отставкӑна кайнӑ. Контрактпа килӗшӳллӗн ӑна ҫак должноҫа икӗ ҫуллӑх илнӗ. Юпа уйӑхӗнче вӑл вӗҫленмеллеччӗ. Хула пуҫлӑхӗ Олег Матвеев пӗлтернӗ тӑрӑх, Олег Бирюков мэр тивӗҫӗнчен хӑтарма хӑй ыйтса ҫырнӑ. Депутатсен шучӗпе юпа уйӑхӗ конкурс ирттерме меллех мар. Ӑшӑ памалли тата бюджетпа ӗҫлемелли тапхӑр, ҫавӑнпа та конкурса ҫу уйӑхӗнче ирттерме йышӑннӑ. Унта Олег Бирюков та хутшӑнма пултарӗ. Малалла ҫураки хыпарӗсем. Елчӗк районӗ кӑҫал 50 000 тонна тыр-пул пуҫтарса кӗртме палӑртать. Ку пӗлтӗрхинчен 5 тонна ытларах. Тӗплӗнрех Надежда Яковлева сюжетӗнче. Елчӗк районӗнче кӗрхи культурӑсене 6000 гектар акса хӑварнӑ. Ку республикӑри чи пысӑк кӑтарту. Тен, теветкеллӗ те пулӗ теҫҫӗ, анчах шӑпах ҫак лаптӑксенчен халӗ чи пысӑк тухӑҫ илесшӗн. Пӗр гектар та пирӗн кӗрхи культурӑсем пӗтмен. Мӗн пур хирсене поканда веҫ удобрени парса ҫитереймен. Пурин те эпир ҫакӑн пек паҫӑрах каларӑм, 6000 ытла терӗм. 1000 гектарне удобрени панӑ, сӳрелесе хунӑ. И тата юлчӗ пирӗн 5000 гектар. Ӗҫсемпе уже пыраҫҫӗ. Ӗнер ҫумӑр ҫунипе кӑна чарӑнчӗҫ. Анчах халӗ ҫумӑр ҫуни савӑнтарать ҫеҫ. Кӗрхи культурӑсем те паркаланса ҫитӗҫ, ҫурхисене акма ҫӗр те хӑвӑртрах пиҫӗ. «Прогресс» хуҫалӑхра кӗрхисем 1000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Ятарласа удобрени сапакан техника тунӑ вӗсем. Йӗпе ҫӗрсем ҫине те кӗме май парать ку, калчасене те сиенлетмест. 800 гектара яхӑн сапнӑ эпир, зимой весь. Миҫе метр? 15 метра яхӑн эпир. Амселитр эпир илнӗ, 14 эпир маларах илнӗ, 14 класс панӗ. Кӗркуннех это самое ҫӗн ҫул ҫинчен илсе хурсан, да? Илтерех илнӗ эпир, ага. Елчӗк районӗнче усӑ курман ҫӗрсем пачах ҫук. Технологие ҫирӗп пӑхӑнса тухӑҫа ӳстерме палӑртаҫҫӗ кунта. Предприятисемпе фермер хуҫалӑхӗсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне пӗлтӗр 200 пуҫ ӳстернӗ. Кӑҫалхи план тепӗр 100 пуҫ. Малалла вара сӑвӑма лайӑхлатмалла. «Победа» хуҫалӑх акӑ 8000 килограмма ҫитересшӗн. Пӗлтӗр 7000 ытларах пулнӑ. Ку районти чи пысӑк кӑтарту. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов. Пурнӑҫра ӑнӑҫу пуласси нумай чухне профессирен те килет. Ӑна суйланӑ чухне ӑҫта ӗҫлесси пирки шухӑшламалла. Ҫакна ӑнлантарса парас тӗллевпе ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗнче Шупашкарта «Профессисен хули» проект уҫӑлчӗ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академинче ачасем тӗрлӗ специальноҫсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Ӳссе ҫитсен эсӗ кам пулатӑн? Пиртен нумайӑшӗ е ашшӗ-амӑшӗн, е куллен тӗл пулакан ҫынсен профессине суйлать. Ытларах чухне пӗчӗккисем тухтӑр, строитель, шофер е сутуҫӑ пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Профессисен хулинче вара самай ытларах специальноҫпа паллашма май пур. Проектӑн тӗп тӗллевӗ тӗрлӗ професси пирки каласа парасси ҫеҫ мар, вӑйӑ мелӗпе ачасене пуласлӑхра мӗн кирлине суйласа илме пулӑшасси. Арҫын ачасене уйрӑмах пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен тумӗпе хатӗрӗсем, тӗрлӗ техника макечӗсем илӗртеҫҫӗ. Медицинӑна туртӑнакансем кунта эмел хатӗрлесе пӑхаҫҫӗ, теприсем пылак апат-ҫимӗҫе илемлетеҫҫӗ. Хулари организаципе предприяти ӗҫченӗсем кашни эрнере тӗрлӗ ӗҫ профессийӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ку эрнере пултарулӑх академийӗнче кӗрлекен мотор кунӗсем пыраҫҫӗ. Кунта автотехникӑпа ӗҫлекен предприятисен ӗҫӗпе тата Чӑваш Енре автомобильсем валли туса кӑларакан пайсемпе паллашма май пур. Унсӑр пуҫне пултарулӑх академийӗнче професси флешмобӗсем, ҫавра сӗтелӗсемпе кӑсӑклӑ вӑйӑсем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев. Ҫул ҫинче тата каҫсенче вырнаҫнӑ светофорсем мӗнле улшӑнса тӑраҫҫӗ, ҫул урлӑ мӗнле каҫмалла? Ку тата ытти ҫул правилисене ҫамрӑк инспекторсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. 26-мӗш хут вӗсем слета пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫул ҫинчи аварисен пӗлтерӗшлӗ пайӗ ҫул урлӑ каҫакансен айӑпӗпе пулать. Йӗркене аслисем те, пӗчӗккисем те пӑсаҫҫӗ. Йӗркене пӑхӑнма хӑнӑхтарас тӗллевпе ҫак олимпиадӑна йӗркеленӗ те. Инспекторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки виҫӗ ҫулта ачасем автомобиль кустӑрми айне сахалрах лекме пуҫланӑ. Ҫамрӑк инспекторсен слечӗн хулари тапхӑрӗн финалне 15 шкул ушкӑнӗ тухнӑ. Малтанах ачасем велосипедпа тӗрлӗ эрешсем туса ярӑнчӗҫ. Чӑнах та, питӗ вӑйлӑ пулӑшу ҫакӑ парать вӑл ҫак конкурссем вӗсене валли. Ҫул урлӑ каҫма вӗренеҫҫӗ вӗсем. Питӗ нумай велосипедсемпе ҫӳреме пуҫланӑ ачасем халь пирӗн. Ҫав енпе вӗсем лайӑх пӗлме пуҫлаҫҫӗ. Сахалтарах нарушать тума пуҫларӗҫ. Тӳресем ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем пурне те тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи йӗркепе ҫул паллисене мӗнлерех пӗлнине кӑтартма ачасем сценкӑсем хатӗрленӗ. Сӑмах май, вӗсем аслисене те ҫул правилисене аса илтерчӗҫ. Пӗрисем ҫул ҫӳрев йӗркине лайӑх пӗлеҫҫӗ пулсан, теприсем пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне пама ӑста. Мӗн тумалла ачан ҫамки ҫурӑлнӑ пулсан? Повязка хумалла, вара медпункта илсе каймалла. Конкурссен пӗтӗмлетӗвӗсемпе пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти пӗрремӗш пуҫламӑш шкулӑн хастарӗсем тухрӗҫ. Халь вӗсем республика тапхӑрне кайма хатӗрленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Чӑваш халӑхӗн аслӑ поэчӗ Константин Иванов пулсан тутарсемшӗн вӑл Габдулла Тукай. Нарспи авторӗ пекех Тукай ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ пулин те хӑйӗн ентешӗсемшӗн пысӑк ӗҫ туса хӑварнӑ. Литература тӗнчинче кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци библиотекинче иртнӗ асӑну каҫӗнче пулчӗ. Габдулла Тукай 1886 ҫулта Хусан кӗпӗрнинче мулла кил-йышӗнче ҫуралнӑ. Тӑватӑ ҫулта хӑр тӑлӑха юлсан тӗрлӗ ҫемьере ҫитӗннӗ. Кайран медресере вӗреннӗ вӑхӑтра литература ӗҫне кӳлӗннӗ. Вырӑс поэчӗсен сӑввисене тутарла куҫарнӑ. Выҫӑ пурнӑҫпа чире пула вӑл 1913 ҫулта ҫӗре кӗнӗ. Ҫапах та хӑйӗн сӑввисемпе тутар поэзийӗн малашлӑхне палӑртнӑ. Чӑваш литературишӗн те Габдулла Тукай сӑввисем ют мар. 2010-мӗш ҫулта Габдулла Тукайӑн «Халӑхӑм сана юратрӑм» сӑвӑ пуххине чӑвашла куҫарса пичетлесе кӑларнӑ. Чӑваш наци библиотекинче иртнӗ уява чӑвашсем те, тутарсем те хутшӑнчӗҫ. Габдулла Тукай сӑввисем те тӗрлӗ чӗлхепе янӑрарӗҫ. Ҫакӑ поэзи, культура халӑхсене пӗрлештернине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ҫакӑн пек туслӑ пурӑнсассӑн ҫеҫ эпир чӑннипех те хамӑр ҫӗршывсенче, Тутар Республикинче, Чӑваш Республики пӗтӗмӗшле Раҫҫей патшалӑхне илес пулсассӑн та ҫакӑн пек тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ пирӗн йӗркеленсе пынӑ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Пирӗн спортсменсем ака уйӑхӗнче ҫинҫе шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнӑ. Вӗсене паян Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чысларӗҫ. Наталья Хлесткина Норвегире йывӑр атлетика енӗпе иртнӗ Европа чемпионачӗн ылтӑн медальне тивӗҫрӗ. Ку республика историйӗнче пӗрремӗш хут. Анчах ҫитӗнӳсемпе лӑпланса ларма вӑхӑт ҫук. Наталья Хлесткина ҫу уйӑхӗнче Владикавказра иртекен Раҫҫей чемпионатне хатӗрленет. Вера Лотковӑпа Регина Миндубаева самбо енӗпе Европа чемпионачӗн ҫӗнтерӳҫисем. Сергей Пегасов тренер хатӗрленӗскерсене Францири Тулузӑра ҫитекен пулман. Вера Лоткова 48 килограмлӑ виҫере мала тухнӑ. Спортӑн ку тӗсне вӑл боксран килнӗ. Ҫакӑ ӑна ӑмӑртнӑ вӑхӑтра психологи енчен чылай пулӑшнӑ. Регина Миндубаева Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ. 64 килограмлӑ виҫере ӑмӑртнӑскер Шупашкарти Олимп резервӗсен училищине Сергей Пегасов командине лекес тӗллевпех килнӗ. Малалла Регинӑпа Вера вӗсем тӗнче чемпионатӗнче хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ халь. Октябрь уйӑхӗнче иртме, ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Наташа Хлёскина май вӗҫӗнче Раҫҫей чемпионатӗнче ҫак Олимп вӑййисене уйӑрса илекенсен спортсменсен хушшине кӗме пултарать тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Вера Лотковӑпа Регина Миндубаева тата Наталья Хлесткина ҫак ҫӗнтерӳсемшӗн премие тивӗҫӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Шелтуков пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.